Kolo prijatelja. Pravovremeni odgovor. Milo lice u milice. Mamine djevojčice vremensku senku trpi, dok se ne naljuti, a onda ratobornost nastupi, osmeh sklizne, nestane potpora dana, kad damica nije nasmejana. U čašu stvarnosti mora se naći odvažnosti, buđenje svetla u tami mora biti u krvi, da nevažno izmrvi, kopnjenju zbog bola mora se naći na vreme. Adekvatno odgovor. I upravo je praznično novogodišnje doba pravo da se novine proba, da se razgali, da se proslavi, pesma i igra da vlada, nagodba da pada, dok se kazaljka 12. sprema, u spavanku da otpeva. Snežana Markov, Musinov, Srbija. Kolo prijatelja. Sneško Belić. U dvorištu školskom jutros osvanula bijela smjes. Presrećni su mališani, pao snijeg s nebeska. Radosno po njemu gaze, od snijega sneška prave. Stomak, grane su mu ruke, za čas stigoše do glave. Oči, dugmad od kaputa, mjesto nosa mrkvu stave. Usta su banana žuta, djedov šešir na vrh glave. Mališani sneška maze, čini im se da se smije. Paze da ga ne nagaze, mole sunce da ne grije. I Sneško je zadovoljan što ga djeca tako vole, dok me sunce ne otopi, ne mrdam iz ove škole. Zoran Mićović, Crna Gora. Zvijezdana kočije, Dragan Uradulović. Kad sunce na počenak pođe, a mjesec iznad rumije zasija, okićena čarobnim stihovima, pojavi se Draganova zvijezdana kočije. Zaigra zvijezdano kolo, prospe se zvijezdani prah po svetoj Maslinovoj gori i probude se usnuli svici. Tad Draganova zlata kočija sleti pod staru maslinu na Mirovici. Okupe se vili vilenjaci, sirene iz bisernog mora, zasviraju uz zlatne citre dok lađe šarene plove. Mornari mladi jedra dižu i pjevaju Draganove zvijezdane stihove. Da svuda zalada mir i ljubav i da po jedna zvijezda sreće iz Draganovog jata sleti na poklon svakom djetetu na planeti. Rajko Joličić, Bar, 26. maj 2021. godine. Vidio sam djeda Mraza kako ljubi moju mamu. Vjerujte mi, nisam znao da živim u istom stanu. Vidio sam svoju mamu kako ljubi Božić batu. Vjerujte mi, nisam znao da jednoga imam tatu. Vidio sam svoju mamu, vidio sam snježni čovjek, skroz na moga oca liči. Kaže da sam Snješko Bijelić, da živim u istoj priči. Miroslav Jovanović Timotijev. Razvigor, Nova godina. Stiže Nova godina, jelka nasred kuće. Trče djeca oko nje i vesela se skakuće. Deda Mraza čekaju, poklone iz daleka. Raznobojne svećice, da im sija jelka. Balone duvaju i bombone vade, da se malo ugoste i njima se oslade. Radojka Mugoša Petrić. Razvigor. U toplom domu. Zvjezdaste pahulje trepere kroz noć. Nečujno padaju po vašem krovu. Da na uranak baš vama, djeco, čestitaju na dolazeću godinu novu. U toplom domu okitite jelku svjetlucovim bombicama, treperovim plamenom svijeća, prskalicama i mašnicama. U noći dubokog sna sanjaćete kako širokom bijelom stazom uz zvonjavu prapuraca iz daljine pristižu sanke sa djedom Mrazom. Draga djeco, kada se probudite, stanite kraj prozora, zelene grančice ukrašene pahuljama i svirići ispod vaših bora. Obucite toplu odjeću da se zaštitite od vjetra i zime. Izađite na snijeg, grudvajte se, spuštajte se sankama niz padine. Nježne pahulje, prekrasnih oblika, plesat će po vašem rumenom licu. Kada se umore, nestaće tiho u neku drugu dječju ulicu. Ispod divnih ukrasa pod jelkom čekuju vas šarene kese slatkiša, tople rukavice, raznobojne kape, crveni šalovi od mekog pliša. Ti pokloni su od oca i majke, jer oni vama sa ljubavlju poklone daju, njihovo srce dok god sa vama u vašoj ljubavi traje. Velisava Meteđon. Sokolići. Nagrađeni radovi, 5. literarni konkurs, Marija s ljubavlju na temu Svako svoje sunce ima, prema kome radost leti.
Fondacija Marija Kotri. Svako svoje sunce ima prema kome radost leti. Bila je jednom jedna divna djevojčica sunčica, koja je širila radost i zlatnim rukama grlila svijet i radosno trčala, baš kao da leti. Nije bilo nemoguće da sunčica svojim rukama stvori note čija će je muzika kroz život voditi. Iz nota su ptice pjevale i sijao violinski ključ, zlatan kao što je ona bila. Nije bilo nemoguće da sunčica svojim zlatnim rukama nacrta pticu koja sa papira poleti. Moguće je sasvim bilo da sunčica napiše priču iz koje vile šapuću i ispunjavaju sve njene želje i nadanja, jer je i ona bila jedna od tih čudesnih malih bića. Moguće je bilo da njene zlatne ruke ispišu pjesme o ljubavi, prijateljstvu, mami, tati i bratu, gdje su likovi bili za nekog imaginarni, a za nju stvarni. Ljubav prema njima bila je neizmjerna, pa je zato sunčica veoma lako svirala, crtala, bojala i o njima pisala. Ono što nije znala jeste da će se njene zlatne ruke uskoro pretvoriti u bijela krila, da će i ona i njene ptice i note i njene pjesme i maštanja preseliti na drugi neki svijet. Nije željela sunčice da ode. Voljela bi da je ostala da širi radost svijetom tu gdje je i bila, ali tamo negdje su željeli da im baš ona bude sunce. Nije željela da ostavi prazninu svojim odlaskom, da odnese radost i sjaj. Teško je bilo napustiti sve one note, pjesme, priče i otići u nepoznato. Nije željela sunčice da ostavi brata, mamu i tatu, ali je njena sjajna duša nebu poletjela, da bude bliža suncu. Da negdje tamo sada leti i širi radost. Velika je postala sunčica, toliko velika da je rukama objedinila dva svijeta i baš kao u njenim bajkama nastavila da živi i na ovom i na onom baš nekom nepoznatom svijetu. Svako svoje sunce ima, pa tako i sunčica. Živi tako ona, širi radost i onako sva zlatna, nasmijana i puna ljubavi. Radost širi, poletjela je sunčica, negdje je i dalje srećna, a mi znamo da je ona tu, uvijek sa nama, piše, svira i grli svijet zlatnim rukama. Martin Jarmas, 9.3, osnovna škola Olga Golović.